saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalĩlĩka mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Na aa nĩ amwe ma maũvoo tondũ tũkũmbanĩsye, ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo kwasya ethĩwa mũatĩanĩo wa ũlea ũtongoi wa Raila ũkatwaĩĩw'a ũkambĩĩa Mount Kenya. Ndongoi sya Kenya Kwanza kũkũlya atongoi vaa Kenya kũthũkũma ite na mĩvaka ya kĩ-mbaĩ. Teresia Mbaika kwasya Finance Bill yĩna maũseo ma w'o, mũyumbe Kimilu ayathana kũmĩvalũkya. Na mbaĩ ya Mũkamba kũvanga kũkomana kũmanya thĩna ũla wĩthĩĩtwe vo ũtongoinĩ nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, woni waku nĩtũkwosa nambanĩ ya 23915 kana mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Twĩambĩlĩlya, mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaweta kana ethĩwa kũkeetha na mĩatĩanĩo ya ũleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto, mũatĩanĩo ũsu ũkambĩĩw'a ĩlembetanĩ ya Mount Kenya, kwa kĩla ũkũweta Akenya ngalĩkonĩ syonthe ta manoetwe nĩ ũtongoi wa mũsumbĩ ũũ. O tũu nĩwaweta kana ta ngalĩkonĩ ya ũlei, ngwatanĩo ya Azimio ndĩnoa nĩ ũmatetea ene nthĩ. Aineenea kanisanĩ wa AIC Kasina mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, Kalonzo nĩwaweta amwe ma atongoi ma kyama kya UDA ta maendee kwosany'a koti wa ene nthĩ na kũtũmĩa kũseũvya mĩkalĩle yoo ene. Lina Mũsangi ena maũvoo. Mũtongoi ũũ wa kyama kĩĩ kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, ũneenea kanisanĩ wa AIC Kasina mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Wewe ni Mungu unayetenda. Kavindanĩ kala ĩvikĩte ũthaithinĩ, nĩwaweta amwe katĩ wa atongoi ma kyama kya UDA ta maendee na kũtũmĩa mbesa sya mwene nthĩ kwĩyuna mo ene. Shida ambayo tuko nayo kwa Kenya hii ni Zakayo ambaye anatoza ushuru na badala ya kutumikia wananchi, wanaweka mifuko yao, wanafanya maisha ya ajabu, wanajienjoy kila mahali. Wengine wananunua mahelikopta cash. Cash. Na tutawatambua hivi karibuni. Yaani ushuru, na watu wanakusanya mapesa, wanaweka kwa mifuko. I want to give advance notice. Angalieni lifestyle changes ya watu wa UDA. They will one time have to account before man and before God. Ũtau nĩwaweta ona kwĩthĩwa serikali ĩĩ yĩ ũtongoinĩ ĩendee na kwongela ngarama ya mĩkalĩle, vai maendeeo maendee na kwonekana vala waweta serikali ĩĩ yaĩle kwĩthĩwa yaminie kũseũvya lelũ wa kuma Kibwezi kwĩsĩla Kitui kũvika kĩsionĩ kya Mbondoni, na vala yu lelũ ũũ wakwamie kĩsionĩ kya Kwasikũ, kĩlomita 26 kũvika kĩsionĩ kĩĩ kya Mbondoni. Badala we mwenyewe usaidie kukamilisha hii barabara ya kutoka Migwani Kwasikũ, at least kũvika vaa Mbondoni, wĩthĩe andũ maithi Kitui maikuma vaa mothi Kanyonyoonĩ, na makwĩsa ũthi Kitui. Aibu kubwa kabisa. Na hii barabara tumeizungumza juu wakati wote, ingekuwa by now ingefika, ingepita on this side kuelekea upande wa ikalikwata na ĩsu ya Kamũvongo. By now barabara ĩla kwĩthĩa yavikie Maua na ĩkwatanĩsya Isiolo. Ĩĩ nĩyo nzĩa ya kuma Ethiopia kwenda Mombasa. Lakini nũndũ tunatoa ushuru, na badala ya ushuru hiyo ifanye kazi ya kuinua wananchi, inaenda kwa mifuko ya wenyewe. Tunatangaza hapa tukiwa Mwingi, na Mwingi ni nyumbani, kwamba hatutakubali, hatutakubali kubaguliwa. Sisi tunatoa ushuru, na kama wataendelea na hiyo tabia ya kuonea wananchi wa Kenya, pastor, kwanza uwaombee. Nĩ kumana na kĩĩ vala yu Kalonzo na ũla ũkũkĩmelelya mata kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ twendete, waweta kana ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio na ĩla nĩ ya ũvinzani ndĩnoa nĩ kũmatetea ene nthĩ. Na vala yu waweta wethwa nĩvakethwa na mĩatĩanĩo ya kũleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto, mĩatĩanĩo ĩĩ ĩkambĩĩsw'a ĩlembetanĩ ya Mount Kenya. Mkiona mimi sio mwenda wazimu, na ninafanya maandamano Nairobi, na huku nyinyi nyumbani huku Mwingi mnalala usingizi. Ikifika next time, nilisema kama kunatokea maandamano, safari hii itaanza Mount Kenya. Because wamefinyiliwa zaidi, ndio wenye magari mingi zaidi. Na hiyo magari ndio inatozwa ushuru wa ajabu. It's like almost now targeting the middle class. President Kibaki na sisi wenzake tunajaribu sana kuinua uchumi wa Kenya hii by making sure the middle income groups come up, ndio wafuate wale wengine, mwishowe tupate viwanda kama Mwingi na viwanda kila mahali. Tuweze kuomba pamoja. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Musa. Atongoi kuma silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza matongoew'e nĩ mũtetheesya wa President Farouk Kibet na ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya katĩ Kimani Ichung'wah katĩ wa angĩ nĩmenda atongoi vaa Kenya mathũkũme mwene nthĩ mate na mĩvaka ya kĩmbaĩ kana ũkavila. Ũneeni wa ndongoi ii wĩoneka welekele kwĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, ũla maweta to kũthyũũka kwĩ mbaĩ imwe aiteta kana kĩla ũendeesye nĩ kũaany'a Akenya. Kĩla makũlya mũno nĩ ene nthĩ maiketĩkĩle kũaanw'a nĩ atongoi ala mena mathĩna moo ene na mavĩtĩtye mawendi moo mbee vate mĩsingi ya kũsũvĩa ene nthĩ. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Matongoew'e nĩ mũtetheesya nthĩnĩ wa ovisi wa Mũsumbĩ William Ruto na ndongoi ala aingĩ mbungenĩ nene, aa maweta kana ve vata atongoi maendee na kũkitana na kaũ wa kĩmbaĩ, ũla maweta ta ũendee na ũtũnga ĩtina nthĩ ya Kenya. Na mi nashukuru wabunge wamezungumzia jambo ya ukabila mpaka imepungua. Ukabila sasa imeshuka chini na shetani ameweza kuishinda, na tunasema shetani afanye namna gani? Tunataka Wakenya waishi. Tukija kufanya kazi vile tumekuja, tumefurahia, na sisi tutatembea na Wakenya ambayo wana nia nzuri, nia ya kuweka watu pamoja. Ukristo ndipo inaingilia pale. Muko tayari tujenge Kenya pamoja? Kenya ya kuleta Wakenya wote pamoja pasipo kujali dini, kabila, mtu anatoka sehemu gani ya Kenya. Tujue sisi wote ni Wakenya na tuna ruhusa ya Mwenyezi Mungu ya kuishi mahala popote kwa nchi yetu. Mpaka gani ama cheo chako ni kikubwa namna gani? Kuwa mtu mnyenyekevu. Ũũ akwatwa mbau nĩ ayumbe kĩvathũkany'o vo mũyumbe wa kĩlungu kya Kangundo Fabian Muli, ũla weta kana maũndũ ma kĩmbaĩ nĩ kũsyokewa vaa nthĩ ĩno ya Kenya na nĩ kĩndũ kĩtaĩlĩte kwĩthĩwa kyavĩtiwe nĩ ĩvinda. Na sisi Kenya, mahali hii nchi imefika, I'm telling you, ukisikia mtu anakuambia ukabila, huyo ni mtu hata hana akili. Ukisikia mtu anakuambia hiyo one something, hana akili. The country should grow to one tribe called Kenya. It is supposed to be one tribe called Kenya. Watu wa siasa ndio wanadanganya watu. Wakenya ni one tribe. Tribe ya Mkenya ni moja na shida yake ni pesa. Hakuna kitu Mkenya anatafuta. Hakuna kitu Mkenya hapa duniani anatafuta ni pesa. Before, mtu wa ukabila akuje huku kwetu, lakini hawezi akafika, ataishia hapa Roy. Sisi tusaidie, tutoe uconman wa siasa ya Ukambani. Wakamba waweze kuingia kwa serikali, tusaidike, tupate project zote na tukue kitu moja. Equity and equality. Hatutaki mtu ambaye anatutenganisha kwa msingi ya kikabila. Tribalism and ethnicity we will not allow. Sisi ikiendelea namna hii, mimi nitaleta mswada bungeni. Kama yeye anataka kukua mtu ya region fulani, tukue na eight regions, viongozi wa eight regions. Sisi kama Nyanza tuwe na kiongozi wetu. Central Province wako na wao already, aendelee kukaa huko. Ama inengane ngelekany'o na atongoi amwe ala maendee na ũtwaĩĩsya kaũ wa kĩmbaĩ nthĩnĩ wa Mount Kenya, na maendee na ũkũna ũteti ũte na vata kwĩ ene nthĩ isionĩ isu matekumalũka nthĩ yonthe ya Kenya. Ukiona kiongozi akitoka asubuhi, anaenda sehemu moja. At least jana niliona improvement na juzi, at least watu wameanza kuzungumza lugha ya national. Lakini unapata mtu anatoka sehemu moja, anaenda sehemu moja, anasema, "Nimesikiza hii area." Kwani tutakuja hapa Kangundo tubebe Wakamba, tuwapeleke mpaka Mathira ndio pia wao wasikizwe? Kwa hivyo sisi tunataka tumuonyeshe direction kutoka huko mahali aliko Mathira, Tumwambie hapa Ukambani Kangundo wanataka maji. Hawa Wakamba wanataka barabara. Hawa Wakamba wanataka stima. Ĩngĩ aa nĩmathana kana maĩsa ĩtĩkĩla ũtelemw'a na ala maendee na kũna ithũi na kwanangĩa ala angĩ masyĩtwa nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Maweta kana kya vata oyu nĩ kũkwatana mbau, ĩndĩ ti kũendeea na kumĩlya ũteti wa tene kana wa kwaany'a ene nthĩ ma Kenya. Na wasituuzie uoga, na wasitupigie kifua, na wasitutishe. Kama uko na personal challenges, please, if you have your own personal challenges in the position that you are serving in government, address your personal challenges as an individual. Don't hide behind the veil of your ethnic community or your region. Jana tulikuwa Migori. Alafu wewe mnaketi mahali hujui hata wabunge ni wanne uko nao, wanne. Ni wanne. Ati ukuje kutishia Ichung'wah. Umtishie, kwani tukiwa wapi? Ati makosa yake ni kusema ya kwamba tukue national. Na viongozi wengine wanakasirika tukisema tukue national, wanasema tunawatusi. Kwa hivyo, mimi siwezi kutishika sababu ya ile mtu atapanga, ile matusi utakusanya. Nasikia hata kwa madharau wanasema mimi ni bibi ya Ruto. Na sasa mimi mwanaume, na mnajua Rais William Ruto ni mwanaume, si ni kutusi rais? Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Kangundo nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mĩvango ya kũĩkĩĩthya mbaĩ ya Mũkamba savalĩ ĩĩ nĩyoombana na kũmba ũte ũteti wa syama no kana kũsũanĩa kwa vamwe nĩ kyaũ kĩthĩĩtwe thĩna nĩyambĩĩa na ĩkomano ya mbee mwai ũũ ũkĩte wa mũonza. Mũtongoi wa Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, eenda ateti onthe, anene na anini, kuma Ũkamba makomw'e ũmbanonĩ ũũ. Mevo ala me nthĩnĩ wa silikalĩ na ala me ũleinĩ. Kĩkalo kĩla kĩũmbanw'a nĩ ũla waĩ seneta wa Masakũ na mwene kĩvĩla wa mbee wa UDA, Johnson Muthama, na kĩkeethĩwa na kĩeleelo kya kũneenany'a ta Akamba vate na ũteti wa syama. Nthĩnĩ wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, twĩkunĩkĩla nĩkĩ ũmbano ũũ wa vata ĩvinda yĩĩ na wĩĩthĩwa na vata mwaũ kwa mbaĩ ya Mũkamba ĩvindanĩ yĩĩ, o naw'o ũteti wa ũsumbĩ wa 2027 ũonekana kwĩthĩwa ũendee kwĩkinyĩa. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nake Benjamin Mwaka. Kĩla ĩvinda yonthe kĩthĩĩtwe kĩinanĩw'a kya ngwatanĩo ya mbaĩ ya Mũkamba kwa ĩvinda yĩasa yu kĩonekana nĩkĩtonya kwĩanĩĩa. Mbaĩ ya Mũkamba mwai ũũ ũkĩte nĩtonya kũmbany'a kĩkalo kĩmwe kĩnene kĩte kya mĩsingi ya syama, kũany'a ĩũlũ wa ũmwe wa mbaĩ na ũndũ wa kwĩvanga ta mbaĩ mbee wa kula inene syũkĩte. Ndeto ila syumbũkie kwa ĩvinda ya mbee kyumwanĩ kĩĩ maũneeninĩ ma ndongoi sya Ũkamba mathikonĩ amwe kũya Mbooni nĩ kauntinĩ ya Makueni. Vevĩkie ũmbano Akamba maneenany'e. Tũteũkaa syama kana ina syama. Syama tikaatĩĩe ĩtina. Twambe ũneenany'e tĩkũlany'e atĩĩ, tĩkũthaw'a va nake Mũthama ew'aa ate mũndũũme ũtekya ngundi Kenya? God's timing is the best. So mwana ye, don't give up hope. Don't give up hope. Go and tell Ruto, whom we know, I know him, we know him. Kalonzo ambia, I convene a meeting of the community. And he will not be there. And there, ona tũikaneena Kalonzo atw'ĩke president kana ndakatw'ĩke. No. Twĩtha twĩneena what to do about this community. Kwa ũneeni wake we mwene, seneta wa mbee wa kaunti ya Masaku, na ũla ĩngĩ nowe mwene kĩvĩla wa mbee wa kyama kya UDA, Johnson Nduya Muthama, ũla vau ĩtinanĩ waĩ ĩng'anda ĩnene mesanĩ ũteti wa kyama kya Wiper, nthĩnĩ wa ũsoli wa ũteti wa Kalonzo kwa myaka kauta mbee wa kũtũla ĩseke ĩsyokinĩ ya Wiper na kũthamĩĩa kambinĩ ya ĩvindanĩ yĩu mũnini wa President William Ruto mwakanĩ wa 2020. Nũvithũie mawonany'o ma mbee vyũ ma kũsyokeanĩa na kũkwatĩanĩa na Kalonzo na ateti ala angĩ ma Ũkamba mate silikalĩnĩ kwa vata mũnene wa kũmantha ngwatanĩo ya mbaĩ ĩno. Yu kwoou nĩ kenda tumĩle mwana-a-ia. Kwoou endai mũvoye, na ndiivoya mboye nĩ kenda nĩkale nthĩ. Nyie nĩũngama na mbaĩ ĩno nũndũ kura sitũ nĩ milioni 2. Tamba ũisungũu, tikwate, tĩkaselasya, ũũ waumĩla ĩkamwĩa, "Nũona wĩenda ata? Neena tũkwĩw'e. Nũona wĩenda ata? Neena tũkwĩw'e." Aithokya ũneeni ũũ ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nũthingĩlĩĩle kana ĩvinda nĩyo yĩĩ kwa mbaĩ ĩĩ ĩkwatane Na mũomo nĩ mũvingũe mbũmbano ta ila ĩvindanĩ ya vau ĩtinanĩ syatwaĩw'a ta Koma 1, Koma 2, Yatta na Emali Declaration, ila syethaa na ũito mũnene syambĩĩa ĩngĩ, no kana Ũkamba na atongoi maw'o kũkomana na kũsama kwa vamwe matambya moo ma kĩũteti. Vatei syama, mbaĩ ĩno tũkomanei tũsũanĩe tũvũthĩaw'a kyaũ? Mũthamba ndaneno. I want even to propose mwei wa July ndũkathele. Yu twĩ June. July, ve vandũ twakomaneie na Kĩbwana na Charity Ngilu na twavĩtũkĩthĩsya Emali Declaration. Nĩmũlilikana andũ maitũ? Mũthama, you will be the convener. And I think the host governor nĩ Junior, nũndũ asya ndekwenda kwĩkĩa diaper. The three musketeers, Mũthama, Mũsila, right? Mutula Junior, he takes over his position. The three musketeers, mũke mũkũlanie. Mũkũlanie nĩ kyaũ kyaĩe mbaĩ ĩno. Lakini ngwenda kana mũthangaasye, ĩvinda nĩvikaa, na nĩvikie yu. Mbaĩ ĩno ndĩsũĩĩke, ndwamba ũmĩsũĩa, because they are part and parcel of this nation, a great nation called the Republic of Kenya. Na mwĩ inyoka, masavu meekiwe, maũsiĩa Kalonzo ndakaasumbĩke, meekwa, meekwa, makaema. I think, I feel in my spirit, nothing has gone wrong. And God's timing is the best. Mũthama nũwetie kwa wasya mũkalĩku kana ona kũtw'ĩka we na atongoi angĩ meona myanya ngavanĩ kĩvathũkany'o sya silikalĩ nĩ myanya ĩte na vata kwa Mũkamba ona vanini, nĩkwĩthĩwa vala keki ya nthĩ ĩĩ ĩkũanĩwa mayĩsothengeea. Woni ũla ateti kyamanĩ kya Wiper ta seneta wa Makueni Dan Maanzo methĩĩtwe maitũngĩlĩĩla. Nĩmũnoonie Mũthama aseũvye kyama kĩtawa UDA na kĩnaete serikali. Oh, yes. Na ũmũnthĩ, eka Akamba ala manenengiwe ivĩla sya ũtũmwa nĩ ũmwe. Vala keki ĩkũtilĩlwa, vala keki ĩkũtilĩlwa, vai Mũkamba wĩvo. Ĩla manaĩ Makueni, Mũtũa nũnaisye vu mbee wa mũsumbĩ, we nĩ mũndũ wa sinema. Eka mbe ũkũlĩthya sinema kitoko. Yu nake Mũtui ũsu nĩwatw'ĩkie director wa sinema sya Mũtũa. Na nĩmalikilye Kawaya vo, na malikya yu waziri ũsu umĩte Kitui wĩtawa Malonza. Ateti mbaika na andũ aeni mũno katika siasa. Yu kĩla kĩtethasya kĩsio ti andũ aa aandĩke nĩ serikali. Wavika kũla wĩ mũsumbĩ ũithi ũkũna mũng'ũtũku, ĩng'ala. Yu kĩla kĩtethasya serikali, ii siasa ii syĩ nza ikũnawa sya ũvinzani ũkethĩa nĩ mbyũ mũno. Ĩ serikali ndĩ ũndũ yĩka ĩtaatĩĩie ũndũ ũvinzani ũkwasya. Kwoou saa ingĩ ũvinzani nĩw'o ũetae maendeeo mũno kwĩ mwĩ silikalĩnĩ. Ũneenany'a ũũ wa ngwatanĩo ya Akamba nĩwambĩĩie kũkĩlya muutĩa nthĩnĩ wa mbaĩ ila ingĩ. Ĩyoo, mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nũthingĩlĩĩile o nayo mbaĩ ya Kĩĩmanĩ nĩyaĩle kũkwatana kwa vamwe ĩte kũisya mĩsingi ya syama, o ta ũndũ malembeta ala angĩ ta Western na Ũkambanĩ methĩĩtwe maiweta kwa ĩvinda ya myaka mingĩ. Ũneenany'a ũũ kwa oyu nthĩnĩ wa Mount Kenya ũkĩlĩtye muutĩa mwingĩ katĩkatĩ wa mũnini wa President Rigathi Gachagua na Mũsumbĩ William Ruto na kũtelemya kũtilangany'a kyama kya UDA ĩlembetanĩ ya Mount Kenya. Sasa mimi nimeona tukisema jamii ya mlima iungane, wanasema ati sisi ni wa kabila. Jamii zingine zinaungana. Nimeona leo Johnston Muthama wameshikana na Kalonzo, wanasema Wakamba waungane, na hiyo hakuna mtu anasema ni ukabila. Nimeona pale Western Wetangula akisema Waluhya waungane, hakuna mtu analalamika. Nimeona Duale akiunganisha Waharia. Sisi tukiungana, kwa nini wanakasirika? Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndi livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ethĩwa mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024 kana finance bill nũũvĩtũkĩthw'a, nĩvatonyeka ene nthĩ aingĩ makaendeea na ũsonzomw'a nĩ ũkya, o na ĩngĩ kũvikĩĩa kũvinga viasala syoo. Ũu nĩ kwĩanana na atongoi me kĩvathũkany'o kaũndĩnĩ ya Masakũ. Evo, mũnini wa ngavana Francis Mwangangi maineena ũthaithinĩ wa vamwe na kũsanga mũvothi wa DCC ya Katoloni, vala nake MCA wa Mũvũtĩ Kĩĩma Kĩmwe wenda silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ ĩendee na kwĩkĩa kĩthito ũthũkũminĩ na kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmakwata kĩw'ũ wodinĩ ĩno ya Mũvũtĩ Kĩĩma Kĩmwe. Daniel Mwongela ena maũvoo. Mũnini wa ngavana Francis Mwangangi ndaneena kavindanĩ kala avika kyathĩnĩ kya ũthaithi kĩla kyatwaĩĩw'a kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Katoloni na kũsanga mũvothi wa kwaka maovisi ma DCC ĩno ya Katoloni, nĩwaweta kana vena vata wa amemba ma mbunge kwamba kwĩsilya ĩũlũ wa mathĩna ala maendee na ũvinyĩĩa mwene nthĩ matanamba ũvĩtũkĩthya mũtalatala wa kĩnandũ kana finance bill ya mwaka wa 2024, ĩla ĩkwendekethw'a kwambata kwa koti maũndũnĩ me kĩvathũkany'o. Sasa tukiwekea hawa Wakristo ambao ndio farmers wetu, tukiwawekea kodi kama serikali ya kitaifa, sasa tunaenda wapi? Mkiangalia the proposed finance bill, hiyo inakuja kutumaliza. It will never, never make this country, this county grow. That is the truth. Na baadhi yetu hapa, Mungu ametujalia tuko na kibarua tunafanya. Wacha hii finance bill ipite. So mimi naomba, naendelea, nazidi kuombea. Na for the first time, we are even charging tax to church sponsored institutions. Kanisa katika taifa letu na ulimwenguni hazifanyi biashara. Hakuna haja ya kuwawekea kodi. So naomba, kwa sababu saa hii serikali imefanya ile ilifanya, ikapeleka mbungeni, naendelea kuzidi kuomba sana wambunge wetu wa kitaifa, hasa waangalie hayo mambo, waangalie hayo mambo na waweke Wakenya mbele more than any other interest. Ĩvindanĩ yĩu nĩwaendeea na ũkũlya atongoi maendee na ũkwatana vamwe na kwĩvethana na siasa sya tene, kwekana na ngavano sya kĩũteti. Wakati huu si wakati wa siasa. Wakati huu ni wakati ambao wale viongozi Mungu aliwajalia tukawa kwa viti, ni wakati wa sasa kuwafanyia kazi na kuja kuwauliza ni nini mnataka ndio tufanye hiyo kazi, tushirikiane pamoja tufanye kazi. Lakini sioni hiyo, kwa sababu naona wengine tumeanza siasa mapema sana. Utaisha hata, unajua, unaanza kucheza mchezo, unaanza, na sasa wewe unacheza hata kabla ngoma haijaanza proper. Sasa wakati wa hiyo siasa ikifika, sasa itakuwa aje? So ombi langu ni kwa wanasiasa, tafadhalini tufanyie wananchi kazi. Let's meet our electorate more than we are politicking out there. Ndio hawa wananchi, yale mambo ambayo inawasumbua tuweze kushirikiana pamoja tuyatatue. Nake MCA wa Mũvũtĩ Kĩĩma Kĩmwe, Joseph Mũlinge, ndaneenea kyathĩnĩ kĩĩ nĩwakũlya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yĩkĩĩthye kana nĩyeekĩa mĩlatĩ ya kĩw'ũ wodinĩ ĩno ya Mũvũtĩ, nũndũ ene nthĩ aingĩ nĩmaendee na ũnyamaa mũno ĩvindanĩ yĩla meũmantha kĩw'ũ kya ũtũmĩa kya indo syoo. Mũnene kĩsio kya Mũvũtĩ Kĩĩma Kĩmwe, kĩtumi kyakyo nĩkĩ? Sewage. Sewage yamina ũtritiwa na yalilisiwa yambĩlaa vaa kwitũ mwanya, tũlũsĩ tũu tw'onthe ĩkathelela mbika ĩkiw'e ĩkaiũng'oka ku. Na ndiũĩva neethĩie syũa nĩsyanasya na syaeka kwanya. Kũu kĩw'ũ kyu kĩnuwa nĩ indo. Nĩ ũkũlyo ũla ngũkũlasya. Nĩnĩsĩ ve mikakati yĩkĩtwe nĩ national government, nĩ, not national, county government, in a collaboration with the national government, ya ũvingĩthya masilanga manene nĩ kenda matũsavu. Lakini mũndũ ndakusaa etelete ndĩ. Nĩũkũlasya, na nĩ something that I've been advocating. Mbũsĩ ii sitũ nũndũ siwa nĩendee na ũvĩta nĩthamiw'e. Yatũa kũya ĩtheo Kamwelenĩ. Tũkavũlĩlwe twĩkĩĩte, tũvingĩte weirs, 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 weirs. Na ĩndĩ the dream of lĩu mesanĩ, mbesa mũvukonĩ after takwata vu vaa kwitũ Mũvũtĩ Kĩĩma Kĩmwe, that dream ĩketha ya actualiziwa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, vaa kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Katoloni kaũntĩnĩ ya Masakũ. Mũvea wĩ mwanya mũndũ ĩ Daniel Mwongela nĩkwĩthĩwa watũmbanĩsya livoti isu. Na livoti isu nĩyo ĩkũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthũmũo witũ nĩtũsyokethetye. kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekee ngalĩko ĩmwe, kwĩ kũtetea kyama na kwokeea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩkũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩvo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo nyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkiona na Ũsumbĩ ũũ wĩvo, wĩvo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmba waketeme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye coffers ya nthei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we, esĩ nesa vyũ, vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, ĩtanũkaa kuma mũtĩ ũyĩithi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kĩkwĩkĩka katika Kenya Kwanza. Vai mũthenya o na ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩthevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya reverse. Hatupangwingwi safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakũanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone. He wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua njũkũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui, ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwĩ ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no No wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Nĩtwasyokethya na nĩ kalivũ. Mũandĩki mũnene mũveanĩ wa Devolution, Teresia Mbaika, nĩwaweta kana mũswada wa Finance Bill ndũvĩtũkĩthw'a w'onthe, ĩndĩ ayumbe makakũna kula kwĩanana na ilungu kana clauses, na kĩtumi nĩ kĩu kwenda ayumbe amwe, na mũno mũno ma ũlei, kũeka siasa sya kũthusya mũswada ũũ. Nĩwaweta kana mũswada ũũ wĩna maũseo maw'o ala matekũwetwa kavindanĩ kau. Mũyumbe wa Kaiti Joshua Kĩmilũ nĩwathana kũema kũũvĩtũkĩthya mũswada ũũ. Aa maneenea ũũ kyathĩnĩ kya umya kanisanĩ wa Katoleki Mũkũyũnĩ, na kĩla kĩvikĩtwe nĩ ndongoi kauta e va mũyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Kyathĩnĩ kya umya kwondũ wa mwaka wa kanisa wa Katoleki Mũkũyũnĩ, ũteti ĩũlũ wa mũtalatala wa kĩnandũ kana Finance Bill nĩwekathĩĩa. Mwandu Teresia Mbaika, mũandĩki mũnene mũveanĩ wa silikalĩ sya ivalo, akĩweta kana mũtalatala ũyũ ndwĩvĩtũkĩthw'a w'onthe, ĩndĩ ayumbe mena mwanya wa kũũvĩtũkĩthya kĩlungu kwa kĩlungu kwĩanana na mawendekethyo ma mwene nthĩ. Teresia Mbaika akĩweta kana vena ilungu mbingĩ nthĩnĩ wa mũswada ũũ, na ila syĩ na ũtethyo mũnene vala ve mwene nthĩ. It is participatory. Na hiyo bill haitapigwa yote pamoja. It is, inaitwa aje Mwengi Mutuse? Clause by clause. Ile mtakataa, sisi wananchi tunasema ni sawa, kwa sababu nyinyi ndio wadosi wetu hapa. Lakini unajua, tusikuwe watu wa kukataa kila, but umesema sisi ni serikali, nyinyi ni opposition. Lakini kazi ya opposition pia tunajua ni kukataa. Ama ni aje? Hakuna kazi ingine mnaweza fanya isipokuwa kukataa. Lakini msikatae zile vitu umeahidi hawa wananchi utawafanyia kazi, kwa sababu hutaweza kuwafanyia kama hiyo pesa haiko. Ama namna gani? Iko hivyo, enda utuambie hii ya motor vehicle circulation hiyo hamtaki. Hata Mwengi akijua sio mzuri, mtakatalia huko. So tusitumie ile kitu inatusaidia kufanya siasa. O na vau nau mũyumbe wa Kaiti Joshua Kĩmilũ nĩwaweta kana ndeĩtĩkĩla kũũvĩtũkĩthya mũswada ũsu, na ũla ũkũweta ta ũũtuma ngalama ya mĩkalĩle ndĩendeea na kwambata. Naenda kumwĩa kana mimi nitasimama na mwananchi wa kawaida. Mumeona hata vile our vice president, vile mumeona amelia kwa sababu watu wake wanalia. Na mimi najua watu wangu wanalia na sitakubali tena tupewe mzigo ingine. Kwa hivyo mimi tukienda kwa bunge nitahakikisha ya kwamba hiyo finance bill imeanguka, tutaangusha kwa sababu nataka mwananchi wa kawaida apate haki. Ũte na finance bill, mũyumbe wa Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua Mwengi Mutuse nĩwathingĩla ĩũlũ wa ngwatanĩo katĩ wa silikalĩ sya kaũnti na silikalĩ wa katĩ, kũu akĩweta kana silikalĩ wa katĩ wĩna mwanya mũnene wa kũete mĩlati ya maendeeo nthĩnĩ wa kaũnti ĩno ya Makueni. Na nĩenda nĩkũlya andũ maitũ, o tũyĩka boo Makueni ila siendee, tũmanye kana mbesa ila mbingĩ itiĩtwe na silikalĩ ya kĩtaifa. Lelũ nĩmũkwenda sya lami kana mũyĩkwenda? Kĩw'ũ nĩmũkwenda kĩlike kĩla vandũ kana mũyĩkwenda? Sitima nĩmũkwenda ũthi kĩla nyũmba kana mũyĩkwenda? No mũvaka tũtũmĩe akili. Nĩ Kĩsumo. Raila nĩwe ũtongoesye upinzani, lakini lelũ syake nĩ sya lami. Alo? No mũvaka tũtũmĩe akili. Kyathĩ kĩĩ kya umya nĩkĩvikĩtwe nĩ ndongoi sya mĩrengo yonthe ya ũteti, kũu mboya na misa ikĩtaĩw'a nĩ Bishop mũnene wa kanisa ũũ wa Katoleki, Diocese ya Wote, Bishop Paul Kariuki. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Amwe ma ayumbe matongoew'e nĩ mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩmaĩkĩĩthisya ene nthĩ kana mawoni ala manoosanaw'a kwa ĩvinda ya mwei ũmwe mũvĩtu mbee wa nzama yĩ mwanya ya mbunge maũndũnĩ ma kĩnandũ mainavũthĩĩw'a. Maineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya ũthaithi Ikolomani, kauntinĩ ya Kakamega, nĩmathana kana wasya wa Akenya nĩwĩthukĩĩaw'a mũno na mawoni moo nĩmekwoswa kũkonw'a mũtalatala wa kĩnandũ ũla ũkeethĩwa ũineenanĩw'a mbungenĩ kyumwanĩ kyũkĩte. Ayumbe aa nĩmenda atongoi na mũno ala me ngalĩkonĩ ya ũlei maumanwe na kwelelũkya Akenya kana no nginya Finance Bill ĩvalũkw'e vyũ na vandũ vake maimĩkunĩkĩlwa kwa vamwe mbee wa kũvĩtũkĩthw'a. Kennedy Mũlinge na maũvoo. Maineena matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa kamitii ya budget mbungenĩ ya katĩ Ndindi Nyoro kavindanĩ ka kyathĩ kya mboya na kumya mũvothi wa kanisa kĩsionĩ kya Ikolomani, kauntinĩ ya Kakamega. Neno la Bwana. Abunge aa nĩmatha Akenya kana mawoni moo ala manaumisya kavindanĩ ka syĩkalo sya public participation kũkonya mũswada wa Finance Bill ya mwaka ũũ ĩkũvikwa mbungenĩ kyumwanĩ tũkĩte nĩmeũnengwa kĩanda kĩnene kavindanĩ ka kũneenanĩsya mũswada ũũ na kavindanĩ ka kũvĩtũkĩthw'a kana kũvalũkw'a kwaw'o. Kweli wa mambo ni hii. Hakuna ripoti iko bunge ya kamati ya finance. So, ukiambiwa na mtu piga kura hivi ama hivi, kwa saa hii hakuna kitu ya kupigia. Wakenya ndio wadosi wetu. Wakenya wamekuwa wakiongea. Sisi kama viongozi tumekuwa tukisikiza. I want to assure all Kenyans, ile maoni yote wamepeana kwa mambo ya finance, kwa mambo ya kodi ya mkate, kwa maneno ya kodi ya gari, kwa maneno ya ile kodi ingine ama ile ingine, ile mambo yote Wakenya wamesema, kama viongozi, sisi tunaheshimu hiyo yote. Na najua mkiona ripoti ya kamati ya finance, mtakubali kama viongozi, sisi tunaheshimu maoni ya Wakenya. Wakenya wakisema mchukue hii kodi, wachaneni na hii, we are very much willing to listen. Abunge ayu menda atongoi na mũno ala me ngalĩkonĩ ya ũlei kwĩvathana na ũneeni wa kana nĩmeũleana na mawendekethyo onthe ma mũswada ũũ ũla ũkĩlĩtye ũvyũvĩ vaa nthĩ ya Kenya. Na vandũ vake menda abunge asu kũthũma mawendekethyo ma mũswada ũsu ũmwe ĩtina wa ũngĩ na kwĩka moalyũku kũla Akenya mananenganie mawoni kũvĩndũe. Ni nini nyinyi mnataka tutoe kwa budget isifanyike? Mseme. Kama ni pesa hii ya sanitary towels, mniambie. Sisi tutatoa tu, Ndindi yako hapa, tutasema mumesema. Kama ni ya CDF, mseme. Tukitoatoa hizo vitu, hakuna haja ya finance bill. Hiyo ndio ukweli hamuambiwi. Kenya ni yetu. Tusemezane. Kiongozi aeleze, tunaweka hii, ndio tufanye hii. Na wewe kama Mkenya ukituambia kama kiongozi, msifanye hii, anzieni hii, you can rest assured, sauti ya Wakenya iko na nguvu kuliko sauti ya sisi viongozi. Kũkonya ĩvyũvĩ ya kĩũteti ĩla yumanĩtwe na mawoni kĩvathũkany'o ma kũany'a ilovia sya silikalĩ ya katĩ isionĩ kĩvathũkany'o kana revenue sharing formula, na ĩngĩ ũteti wa kũkwatany'a isio. Nyoro nĩwenda ateti onthe kũũla nzasũ na vandũ vake maithũkũma Akenya kavindanĩ kaa me ovisinĩ, nũndũ kĩu nĩkyo makalilikanwa nakyo ĩvindanĩ yũkĩte. Lazima tukubali kwamba mabadiliko ni kila siku. As a country, we must accept change. Katika hayo mabadiliko, mwananchi wa kawaida tuhakikishe hajaumia sana. Ile hii wananchi wanasema ni kwamba wanataka tu usawa. Kama shule inajengwa Nairobi, shule ijengwe wapi? Ikolomani, si namna hiyo? Ndindi Nyoro andamanĩte na mũmbunge wa kĩsio kĩĩ kya Ikolomani Bernard Shinali na Bina Bwera wa Lugari, Emmanuel Wangwa na Vaholo, Peter Salasya wa Mumias East katĩ wa atongoi angĩ mevo ma MCA. Mnakumbuka juzi rais wetu wa Kenya alisema we must live within our means. Sawa sawa? Akasema tusiende ukaishi hadi akatoa mambo ya recurrent expenditures kutoka from different ministries. Na mimi nataka niulize Bwana Ndindi Nyoro, the chairman of the budget, ya kwamba hiyo budget yako iko mzuri kabisa. Mimi nimeikubali. Lakini nataka hiyo budget hiyo tuiweke into bits. Tumeona tuko na zile vitengo za serikali ambazo serikali zinapatiwa pesa mingi, lakini to account for that money is another challenge. Ndio unaona saa hizi sisi kama wabunge tumetumiwa messages kwa masimu, kama simu yako kama Safaricom Care, Yaani messages na wanatumia shilingi moja, moja, moja. Mpaka nimechanga imefika 40,000 yenye nataka kutoa hapa. Ni kwa sababu wananiambia ati hiyo finance bill hiyo ikikuja, Mheshimiwa Salasya, tutakunywa na chupa hiyo ikikuja. Sasa ndio nataka niulize Rais wa Kenya ya kwamba the Kenyans, they are ready to pay the taxes, but they want you to listen to them. Nĩlivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwakũlya kanisa kũkwata mbau kaũ wa ũtũmĩi wa nzovi nthũku na ndawa. Aneena kanisanĩ wa ACK Nakuru kyathĩnĩ kya ũthaithi kĩla kĩtongoew'e nĩ Bishop Anthony Mwaura kũya Nakuru Athletic Club. Gachagua na ũla eteanĩte na mũka wake nĩmaisye kana kaũ ũkathela ethĩwa ũkatetheanĩw'a nĩ andũ na makundi maingĩ wĩvo kanisa. And Your Excellency, we are really privileged. Members of this great breath and everything else. We will be led in singing. Thank you, Mama, for always being, puts his people where. At whatever time you are doing it in the name of God. Your Grace the Archbishop, I'll be seeking you out to establish a partnership with this church on how we can work together with our administration to assist us in the fight against drug and substance abuse. Tunataka mtusaidie maaskofu wetu. Hii vita ya kupigana na mihadarati na pombe haramu, hatuwezi faulu peke yetu. We need you to help us in mentorship, in counseling, in establishment of rehabilitation centers, so that those who are addicted, those are patients, they need care and empathy. So, Baba Askofu, nitakutafuta, tuketi, tuone vile tunaweza saidiana so that we can win this battle together. Church and the state do the same thing. We look after the same people. Hawa wananchi wote wakiwa wako na shida, sisi mjumbe ameenda bunge, wanakuja kwa pastor, kwa reverend, kwa bishop because ako karibu, wanaleta shida huko, wakingoja mheshimiwa arudi weekend. So we do the same job and therefore the state and the church are one. Ile kazi nyinyi mmepewa ni kazi ngumu sana. Nyinyi mmepatiwa kazi ya kushikanisha watu wote. Mmepatiwa kazi ya kutupeleka mbinguni mahali nyinyi wenyewe hamjafika na mnatuambia ni lazima tutafika. Mtu akiwa mgonjwa, mtu anakuja kwa bishop na wewe hapana daktari na nataka kutibiwa na wewe. Mtu akikosa pesa anaenda kwa bishop na wewe hapana bank na utamsaidia. Hata mtu akipigwa na bibi yake anakuja kwako umsaidie na wewe hapana J3. Kazi yetu sisi kama wanasiasa, kwa sababu leo mmesema tusiongee siasa, karibu inakaribiana na yenu. So mjikaze tu, tutasikizana huko mbele. Kwa sababu nyinyi huko mbele mnasema tukifika mbinguni tutatembea kwa barabara ya dhahabu. Rigathi Gachagua alikuja anasema mtatembea kwa barabara ya lami. So barabara iko ni vile nyinyi mnasema ya dhahabu, sisi tunasema ya lami na sisi wote tunaenda sawa sawa. Hata huko kuna mti ya matunda ya mbinguni na iko maji ya uzima. Rigathi Gachagua anasema tukunywe maji ya hapa. So hii mambo yote itakuwa sawa sawa. Because with prayer, the hard hearts of our politicians can be able to change. Tũisonga na mbee, mũka wa President Rachel Ruto nũtongoesye nthĩ yonthe kyathĩnĩ kya ũtanĩa kana ka Africa kĩla kĩtwaĩiw'e kũya sukulunĩ wa mũsingi wa Mwatate, kauntinĩ ya Taita Taveta. Kĩeleelo kĩnene kya kyathĩ kĩĩ nĩ kĩsomo kwa syana syonthe Africa ĩvinda nĩyo yĩĩ, kĩla kĩendanĩtye na kĩeleelo kya ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa mwakanĩ wa 2024, kĩla kyolotete kũmanyĩsya kĩla kana kethĩwe katonya kwĩkala na kwĩanĩwa nthĩnĩ wa sengyalĩ ya 21. Nĩwakathĩĩa silikalĩ nene kumana na matambya ala yosete kwaĩlya kĩsomo na kũĩkĩĩthya kĩla kana nĩkakwata kĩsomo kyaĩlu ũndũ vaĩlĩte. We must commend our government for the significant strides we have made towards achieving the theme of this celebration, as well as the impactful steps we have taken to improve the state of education nationwide. These include the recruitment of 30,000 additional teachers in 2023, which has brought the total number of teachers to 41,000, a 272% increase for the 11,000 teachers we had in 2022. We are still making strides to ensuring that all our children have access to the same quality of education infrastructure and facilities. We support the 100% transition at all levels, ensuring every child enjoys tertiary training to equip them with the skills they require for economic productivity. I'm confident that with our collective efforts, we can make education for all children in Africa a reality. In 2023, 1.8 million additional primary school children were put under the school meal program, under the matching program between the county government and the national government. This has seen the transition rate from primary to secondary school increase from 84.5% in 2022 to 91% in 2023. The government is also increasing access to computers in learning institutions in the country under the Jitume Digital Hubs program by the Ministry of ICT and Digital Economy, implemented by Konza Technopolis. On Monday this week, we inaugurated the 83rd Jitume Digital Hub at Butere Girls High School in Kakamega County. President William Ruto nĩwaumanĩa ĩtambya ya nthĩ ya Russia kũvithũkĩa Ukraine, ayasya kĩĩ nĩ ũte na mĩao, ti waĩlu, na ĩngĩ nĩ kũtũla mwĩao wa nthĩ syonthe. Ayasya yĩĩ nĩyo ĩvinda nthĩ ii syelĩ syaĩlĩte kwĩthĩwa iyonany'a mũĩkĩĩo mũlũmu, maekane na mĩtuo ya kaũ, na iyĩkala na mũuo wa kũtũa. O ĩngĩ ayasya kana nthĩ ingĩ nĩsyaĩlĩte kwosa na ũito kũkwatana na kũmina kaũ ũũ. Aneneie ndeto ii kũya Burgenstock, Switzerland, yĩla ĩkomanĩte na atongoi angĩ kũneenanĩsya maũndũ ma kũĩkĩĩthya mũuo nthĩ ya Ukraine. Ayasya kana kaũ katĩ wa Russia na Ukraine ta wetete ũkũno mũno nthĩ yonthe kũvikĩĩa ona ĩlembeta ya Africa. President Ruto easya kaũ ũũ nũmwe ũtumĩte mathooa ma syĩndũ imwe ta mbolea mambata. Zelensky of Ukraine, Madam Vice President of the United States, heads of states, ladies and gentlemen. 79 years after the international community established a multilateral institutional framework to save succeeding generations from the scourge of war, Russia's invasion of Ukraine has been a horrifying spectacle of carnage and devastation, which has left 500,000 people dead and 7.1 million people displaced in its wake. Across the world, people and nations are enduring the negative consequences of disrupted supply chains. Kenya's position has been clear and unequivocal from the beginning. Russia's aggression against Ukraine is unlawful, unjust, and a violation of the fundamental principles of international law, which honor the sovereign equality of nations, upholds their territorial integrity, and advocates the peaceful resolution of all disagreements. Just like the war in Ukraine, the war in the Middle East has been equally devastating. So is the case with the war in the Sahel region in Africa, in eastern DRC, in Somalia, in the Horn of Africa, and of course in the Sudan. 40 million Africans have been displaced by the war in our continent, and 2.5 million kids are out of school. This state of affairs speaks volumes of global leadership, and especially the peace architecture at the United Nations, and more specifically, the gridlock at the United Nations Security Council. Today, a farmer in Kenya, in rural Kenya actually, knows there is war in Ukraine for two reasons. Number one, he paid more for his fertilizer, and number two, his fertilizer came late. Twĩlika mũtongoi mathaũnĩ, asungi kana rangers ma mĩtitũ kuma Lewa Wildlife Conservancy ũmũnthĩ nĩmakwatanie kwĩthĩwa na mathaũ ma ũsemba mũtitũnĩ wa Karura, ala meĩvangĩthĩtw'e nĩ kambuni wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom. Kĩeleelo kĩnene no kũmbany'a ilovia sya kwaĩlya ĩseso yũkĩte ya Lewa Safari Marathon, ĩla yĩvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a Wathanthatũ wa matukũ 29 mwainĩ ũũ kũya kauntinĩ ya Isiolo. Kyathĩ kĩĩ kĩvikiwe nĩ andũ mbee wa 200 ala masembie mwendo wa kĩlomita 5, 10 na kĩlomita 21. 25 years for us is really big, really, really big. The fact that, and it's connoted in this year's theme. So this year's theme is connecting generations through 25 years of conservation. So we've been at it, supporting conservation efforts for the last 25 years. And the fact that we've been doing it for 25 years and we're seeing the impact right now, generations have been at it. Now, a person who was 1 year old when we were starting is 25 years of age right now. And when you hear the beneficiary stories of the people who benefited from the marathon firsthand, at 25 years benefiting, a community actually saying that someone has gone through school, from preschool all the way to high school and graduated from high school, courtesy of support and funds from the marathon, is really incredible. Fantastic to be able to participate in today's event, which we are calling Safaricom Karura Run or Marathon. We will be doing this. This is the first year we are doing it ahead of our sponsorship, our marquee sponsorship for Lewa Marathon, which we've done. And this year will be the 25th year, so quarter of a century sponsoring the Lewa Marathon. So happy to have participated. I ran the 10 kilometers. Others who are faster than me ran 21, and even others ran 5. So, but it's not about the number of kilometers one runs. It's about coming to have fun. It's about wellness, but it's also about just participation in raising money to be able to conserve the environment. Saa 2 syatilikana ndatĩka 22, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla wakũetea vilingi kwa nzĩa ya meko. Twĩ na mũvea wĩ mwanya kwaku mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Syelĩlĩka mwendonĩ wa saa 3 wĩthĩwa wĩkwatĩanĩa nake Erastus Kĩthũku nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Kwa oyu, tiwa nesa.